avant que le sang ne soit versé, avant que les chants ne se taisent, avant que l'histoire ne mente, il existait un royaume dont le nom ne figurait sur aucune carte étrangère, mais que tous les peuples voisins respectaient. Un royaume africain ancien, bâti sur des alliances sacrées, des lois transmises par les ancêtres et une lignée royale que l'on disait bénie par les esprits eux-mêmes. Le roi n'était pas un tyran. Il ne régnait pas par la peur, mais par l'équilibre. Chaque matin, il traversait la cour du palais pieds nus, touchant la terre avant de toucher l'or, car on lui avait appris une vérité simple. Un roi qui oublait la terre finit toujours par tomber. Les griots chantaient ses victoires, mais aussi ses doutes. Les anciens l'écoutaient, car ils savaient se taire, et le peuple le suivait parce qu'il rendait la justice à visage découvert. La reine, elle, était le pilier invisible du royaume, gardienne des rituels, mémoire des ancêtres. Elle connaissait les signes que personne d'autre ne voyait. Le vol des oiseaux, le silence soudain des tambours, les rêves qui reviennent trop souvent. Et puis, il y avait l'héritier. Encore jeune, mais déjà observé. On disait que les animaux ne le craignaient pas, que le feu crépitait autrement quand il entrait dans une pièce, que son regard portait un poids ancien, comme s'il avait déjà vécu d'autres vies. Les anciens murmuraient entre eux, pas par crainte de l'enfant, mais par crainte de ce qu'il deviendrait. Car les prophéties existaient, gravées sur des peaux, transmises à voix basse, jamais chantées. Elles parlaient d'un héritier dont le règne ne serait pas long, mais dont la chute déciderait du destin du royaume. Et dans l'ombre, pendant que le peuple célébrait la prospérité, certains observaient. Ils souriaient en public, ils s'inclinaient devant le trône, mais leurs cœurs, eux, s'étaient déjà détournés. Car là où il y a un trône, il y a toujours quelqu'un qui le désire plus que la justice. Là où il y a la paix, il y a toujours quelqu'un qui la trouve trop lente. Le royaume croyait être éternel, le roi croyait ses alliés loyaux, le peuple croyait les champs. Mais aucun d'eux ne savait qu'à cet instant précis, la chute avait déjà commencé et que la trahison, comme toujours, avançait sans bruit. La trahison ne naît jamais dans le bruit. Elle commence toujours par un murmure. Au début, ce ne furent que des regards échangés trop longtemps, des silences inhabituels lors des conseils, des anciens qui, autrefois prompts à parler, se contentaient désormais d'acquiescer. Le roi ne s'en inquiéta pas. Il croyait connaître les hommes qui l'entouraient. Il les avait vus grandir, combattre, jurer fidélité devant les ancêtres. Mais certains serments ne survivent pas à l'ambition. Dans les couloirs du palais, à la tombée de la nuit, des voix basses se mirent à circuler. On ne parlait jamais directement du roi. On parlait de l'avenir, de stabilité, de ce que le peuple méritait vraiment, des mots propres, polis, soigneusement choisis pour masquer autre chose, la peur. Car l'héritier grandissait, et avec lui, la certitude qu'un jour, le pouvoir changerait de main. Certains membres du conseil voyaient déjà leur influence diminuer. Le roi consultait moins, il décidait plus vite, et surtout, il écoutait les signes. Cela, ils ne le supportaient pas. Alors ils commencèrent à se réunir sans tambour, sans témoin, à l'abri des esprits, pensait-il. Ils parlaient d'équilibre rompu, de traditions mal interprétées, de royaumes voisins qui observaient avec convoitise. Peu à peu, un nom revint souvent dans leurs discussions. Celui qui saurait agir. Un homme respecté, proche du trône, assez loyal pour ne jamais être suspecté. C'est toujours ainsi que les royaumes tombent, non par un ennemi extérieur, mais par une main que l'on croyait amie. La reine sentit le changement avant tout le monde. Les rêves devinrent plus sombres, les tambours perdaient leur rythme. Une nuit, elle vit le feu du sanctuaire vaciller sans vent. Elle avertit le roi. Il l'écouta, mais trop tard, car déjà, le conseil avait choisi. Ils se dirent que c'était nécessaire, qu'un sacrifice sauverait le royaume, qu'un mensonge bien entretenu valait mieux qu'une vérité instable. Ils oublièrent une chose essentielle. On peut trahir un homme, mais jamais impunément une lignée. Quand le pacte fut scellé, aucun chant ne l'accompagna, aucun esprit ne répondit, seul le silence observa. Et dans ce silence,
le destin du royaume bascula. Le roi dormait encore paisiblement dans son palais. La reine criait pour un danger qu'elle ne pouvait nommer. L'héritier rêvait d'un feu qui avançait. Et quelque part dans l'ombre, la nuit se préparait. La nuit où les murmures deviendraient des armes. La nuit où la loyauté mourrait sans cri. La nuit où la chute commencerait vraiment. La nuit tomba sans avertissement, sans présage visible, comme si le ciel lui-même avait choisi de détourner le regard. Les tambours du royaume, d'ordinaire si précis, se turent plus tôt que prévu. Le vent passa entre les toits sans porter de chant. Même les chiens cessèrent d'aboyer. Ceux qui croyaient aux signes comprirent que quelque chose approchait. Les autres dormirent. Dans le palais, les torches furent rallumées sous prétexte de sécurité. Des gardes furent déplacés. D'autres, mystérieusement, ne prirent jamais leur poste. Rien ne paraissait anormal, sauf ce sentiment lourd, oppressant, qui s'insinuait dans chaque couloir. Le roi fut réveillé par le silence. Pas un bruit, pas un pas. Un silence trop parfait. La reine sentit le danger au même instant. Elle posa la main sur la terre froide de la chambre et murmura une prière que seules les mères connaissent. L'héritier, lui, ouvrit les yeux en sursaut, le cœur battant, comme si un appel ancien venait de le tirer du sommeil. Puis, tout bascula. Des cris étouffés, des ordres murmurés trop tard. Le feu, soudain, là où il ne devait pas être. Le palais ne fut pas pris d'assaut, il fut livré. Les portes s'ouvrirent sans résistance, les chemins furent indiqués, les couloirs connus. Le roi comprit, non pas par la vue, mais par la trahison qu'il ressentit dans l'air. On ne raconte pas ce qui se passa ensuite, parce que certains récits ne doivent pas être décrits, parce que les murs, eux, s'en souviennent encore. Quand le jour se leva, le palais n'était plus qu'une ombre. Les chants avaient disparu, les symboles royaux furent arrachés, les tambours sacrés réduits au silence. Et très vite, une seule version circula. Le roi était mort, la reine avait disparu, la lignée royale était éteinte. Le peuple pleura, puis se tut, car la peur était désormais reine. Mais dans le chaos, dans un recoin que personne ne surveillait, une main s'agrippa à une autre, un passage secret, un dernier ordre murmuré dans la nuit. Protège-le. L'héritier fut emporté loin des flammes, son nom fut effacé, son existence niée. Et avant l'aube, le conseil annonça ce que tous devaient croire. Il n'y avait plus de lignée, plus d'héritier, plus de futur ancien. Le royaume avait été effacé en une nuit. Mais ce qu'ils ignoraient, c'est qu'un royaume ne meurt jamais vraiment tant qu'un seul sang royal respire encore. L'enfant qu'on a voulu effacer. On n'efface jamais un héritier avec une épée. On l'efface avec l'oubli. Avant que l'aube ne révèle les ruines du palais, l'enfant avait déjà quitté le royaume. Porté dans l'ombre, enveloppé de silence, guidé par ceux qui savaient que le sauver signifiait tout perdre. Aucun chant ne l'accompagna. Aucun adieu ne fut prononcé. Son nom, autrefois murmuré avec respect, ne devait plus jamais être dit. Car un nom peut tuer. La main qui le tenait tremblait. Non de peur, mais du poids de la mission. Ils traversèrent des passages anciens, connus seulement des gardiens du sang royal, des chemins creusés avant même la fondation du royaume, lorsque les rois savaient qu'un jour, la nuit viendrait. À chaque pas, l'enfant sentait la terre vibrer sous lui, comme si elle reconnaissait encore son sang. Avant de le quitter, on lui confia 3 choses. Un objet d'abord, petit, ancien, scellé. Un symbole que personne n'osait regarder trop longtemps. Une marque, ensuite. Invisible aux yeux ordinaires, mais que les esprits sauraient reconnaître. Et enfin,
le silence. Le plus lourd des héritages. « Tu dois vivre », murmura la voix, « même si le monde t'oublie. » Puis l'enfant disparut. Loin des palais, loin des tambours, loin des vérités. Il grandit ailleurs, parmi ceux qui ignoraient tout de son origine. On lui donna un autre nom, une autre histoire, une vie sans couronne, sans protection, sans mémoire. Et pourtant, quelque chose résistait. Il ne craignait pas la solitude, les animaux ne l'attaquaient jamais, et parfois, la nuit, il rêvait d'un trône brisé entouré de flammes, sans comprendre pourquoi. Pendant ce temps, au cœur du royaume, le mensonge s'enracinait. Les anciens répétaient la même version, le peuple finissait par y croire. Les générations passaient, le nom royal devenait une légende, puis un murmure, puis plus rien. C'est ainsi que l'histoire gagne, à force de répétition. Mais certains secrets refusent de mourir. Dans des sanctuaires oubliés, des symboles vibraient encore. Des griots vieillissaient en gardant le silence, et parfois, lorsqu'un enfant passait trop près d'un tambour ancien, celui-ci frémissait sans être touché. Il pensait l'avoir effacé. Il pensait avoir gagné. Ils ignoraient que l'enfant n'avait pas disparu. Il avait survécu. Et qu'un héritier, même sans nom, reste toujours un héritier. Quand le soleil se leva sur le royaume meurtri, une nouvelle vérité était déjà prête. Simple, propre, officielle. Le conseil des anciens se réunit devant le peuple, drapé de deuil et de solennité. Les visages étaient graves, les mots soigneusement choisis. Ils parlaient de tragédie, d'attaques imprévues, de fin inévitable. Ils juraient que tout avait été tenté, que les ancêtres avaient été consultés, que le destin avait décidé. Le roi était mort, la reine introuvable, la lignée royale éteinte. Personne n'osa poser de questions, car la peur s'était installée plus vite que le doute. Les soldats occupaient déjà les places, les tambours ne battaient plus que sur ordre, et chaque griot comprit, en voyant certains regards, que chanter la mauvaise version de l'histoire pouvait coûter la vie. Alors, l'histoire changea. Les récits furent corrigés, les symboles modifiés, les noms effacés des pots sacrés. On érigea un nouveau trône, on couronna un homme présenté comme le sauveur de l'ordre, un dirigeant fort, disait-on, nécessaire. Il parlait de stabilité, de reconstruction, d'avenir. Et le peuple, fatigué et brisé, accepta. Car un mensonge répété assez longtemps finit toujours par ressembler à la vérité. Les saisons passèrent, les générations grandirent, le royaume survécut, mais il n'était plus le même. Les récoltes devinrent capricieuses, les conflits se multiplièrent, les anciens rituels perdirent leur force, et dans le silence des nuits sans chant, certains sentaient que quelque chose manquait, une absence invisible, comme si la terre elle-même attendait. Mais personne ne parlait plus de la lignée royale. Le nom était devenu interdit, puis inutile, puis oublié. C'était là la plus grande victoire des traîtres. Car tuer un roi ne suffit pas. Pour gagner, il faut tuer sa mémoire. Pourtant, malgré tous leurs efforts, ils avaient échoué sur un point essentiel, car un mensonge, même parfaitement entretenu, porte toujours une fissure, et dans cette fissure, le temps s'infiltre. Quelque part, loin du trône usurpé, un héritier respirait encore, sans nom, sans couronne, mais avec un sang que l'histoire ne pouvait effacer. Il croyait avoir enterré la vérité, il n'avait fait que la retarder. Car le trône était occupé, mais il n'avait jamais cessé d'attendre son véritable héritier. Et lorsque la vérité remonte à la surface, aucun royaume n'en sort indemne.